Die Pfingstgemeinde in Deutschland, Push 2020. Bete, bis etwas Spektakuläres passiert. Tag 12. Freitag, der 9. Oktober 2020. Unser Gebetsthema lautet: Bete für die Taufe, das Füllen, die Gaben und die Frucht des Heiligen Geistes. Dazu nehmen wir unser biblisches Tagesvers bitte aus. Apostelgeschichte Kapitel 10, Vers 34 bis 40. Ich lese aus der Bibel Hoffnung für alle. Gott liebt jeden Menschen. Da begann Petrus zu sprechen. Jetzt erst habe ich wirklich verstanden, dass Gott niemanden wegen seiner Herkunft bevorzugt oder benachteiligt. Alle Menschen sind ihm willkommen, ganz gleich, aus welchem Volk sie stammen, wenn sie nur Ehrfurcht vor ihm haben und so leben, wie es ihm gefällt. Ihr kennt die rettende Botschaft, die Gott dem Volk Israel verkünden ließ. Er hat durch Jesus Christus Frieden gebracht, und Christus ist ja der Herr über alle. Ihr wisst auch, was im ganzen jüdischen Land geschehen ist. Angefangen hat alles in Galiläa, nachdem Johannes der Täufer die Menschen dazu aufgerufen hatte, sich taufen zu lassen. Jesus aus Nazareth, der von Gott versprochene Retter, ist von Ort zu Ort gezogen. Er hat überall Gutes getan und alle geheilt, die der Teufel in seiner Gewalt hatte. Denn Gott selbst hatte ihm seine Macht und den Heiligen Geist gegeben. Gott stand ihm bei. Wir Apostel sind Augenzeugen für alles, was er in Israel und in Jerusalem getan hat. Diesen Jesus haben sie ans Kreuz genagelt und getötet. Doch am 3. Tag hat Gott ihn wieder zum Leben erweckt. Amen. Das war die Pfingstgemeinde in Deutschland. Ich wiederhole bitte noch einmal unser Gebetsthema. Bete für die Taufe, das Füllen, die Gaben und die Frucht des Heiligen Geistes. Amen. Möge der Herr mit uns allen sein. Amen. Église internationale de Pentecôte en Allemagne, Push 2020. Priez jusqu'à ce que quelque chose de spectaculaire arrive. 12e jour, vendredi 9 octobre 2020. Notre texte est tiré des Actes des Apôtres, chapitre 10, versets 34 à 40. Actes des Apôtres, chapitre 10, versets 34 à 40. Je lis la parole. Alors Pierre, ouvrant la bouche, dit: En vérité, je reconnais que Dieu ne fait acception de personne, mais qu'en toute nation, celui qui le craint et qui pratique la justice lui est agréable. Il a envoyé la parole aux fils d'Israël en leur annonçant la paix par Jésus-Christ, qui est le Seigneur de tout. Vous savez ce qui est arrivé dans toute la Judée après avoir commencé en Galilée à la suite du baptême que Jean a prêché. Vous savez comment Dieu a un du Saint-Esprit et de force Jésus de Nazareth qui allait de lieu en lieu, faisant du bien et guérissait tous ceux qui étaient sous l'emprise du diable, car Dieu était avec lui. Nous sommes témoins de tout ce qu'il a fait dans le pays des Juifs et à Jérusalem, et ils l'ont tué en le pendant au bois. Dieu l'a ressuscité le 3e jour et il a permis qu'il apparût. Amen. Amen. Notre sujet de prière de ce jour, nous prions pour le baptême du Saint-Esprit et les fruits du Saint-Esprit dans nos vies. Prions pour le baptême du Saint-Esprit et les fruits du Saint-Esprit dans nos vies. Amen. Soyez bénis abondamment.